Já. Er þetta ekki bara venjulegt tré? Nei. Er þetta töfratré? Vilt þú banka einu sinni á tréð? Já, líka. Sjá. Það laufblað kona. Sleifur. Þú galdraði það. Nei. Jú. Heyrðu, ef að galdra meira. Ok. Núna mátt þú banka fjórum sinnum. Þeir þrý og fjórir. Flott. Ég með sjá hvað gerist. Hvað gerðist? Laufblöð. Já, laufblöð. Marga laufblöð. Já, það kom 1, 2, 3, 4 og 5. Ég sagði ykkur þið væri galdra. Haldur þið getur galdra meira? Já, ég hef að galdra. Sjáðu þið, laufblöð. Já. Má ég líka galdra? Já, ég heldur verðum öll að fá að galdra. Er ekki sammála því? Jú. Þá skulum við núna. Nú skulum við banka bara mörgum sinnum. Þetta banka mörgum sinnum. Viltu hjálpa honum? Já, banka, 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 banka. Vá! Hvað skyldi gerast? Margar. Sjáðu þið hvað galdra þetta strafanir? Nei. Þeir galdruðu fullt af löflöðum. Elísabet, ert þú til að klappa trénu svo þið verði hlý? Og bóka. Strjúka því aðeins. Strjúka löflöð. Svo þið líður við. Viltu strjúka? Nei, mér fyrir dóka. Já, og hvað þið eru góð við það. Nú líður því svo vel. Hvað skyldi gerast? Mæpa. Er þið tilbúin? Hvað gerðist? Annan tré. Er það annan tré? Hvað? Bættist eitthvað við? Já, blá. Meða blá. Við bleikum bló. Sjáu þið bleikum blómið. Eitt jarða brís, eitt blá. Ska snerta? Kannski á eftir. En þú reyfði? Snerta. Já. Galdra, við skulum kýtla tré. Kunnið að kýtla tré? Við galdum líka. Viltu líka kýtla? Já. Kýtla. Hafið við nokkuð tíma kýtla tré? Það er svo gaman. Má ég líka? Blóma rigning. Blóma sjá. Það rigndi blómu niður. Hafið þið verið í blóma rigningu? Já. Það er svo fallegt að vera í blóma rigningu. Við sjáum tréð. Já, nú bara rigni. En nú skulum við öll vera svona. Hvað ætti þið séð að gera nú? Hvað skyldi gerast? Er þið tilbúin? Ef við kíkja? Skal við sjá. Vil ég gera með mér svo? Getið þið gert það? Öll blómin eru komin niður. Og nú skulum við. Nú ætla ég að beða þeim að strjúka blóminni. Svona flott. Og svo skulum við öll senda trénu fingurkoss. Já. Getið þið það? Svona. Senda trénu. Fingurkoss svona. Blása á. Viljið þið gera það? Já. Flott hjá ykkur. Þá erum við til að senda fingurkoss. Senda fingurkoss. En þú, Arnar, er komið fingurkoss frá þér? Viltu senda fingurkoss? Svo, blása fingurkoss. Já. En þið, áttu þið eftir að senda fingurkoss? Yeah. Já.
Já, já. Hvað eru góðir þeir það? Flott hjá ykkur. Heyriði, hvað ætti við ykkur að gert núna? Þið tilbúin? Nei. Það kom epli. Það kom epli, krakkar. Einn, tveir og... Eplin detta nýður. Núna bananinn. Og við gerum svona Ma. Haldi ég við séum búin að galdra? Ég daldi spennt. Nei, maður. Ha? Núna? Við feiktum öllum laufblöðunum niður. Sjá þig. Rosalega voru þau sterk. En núna, næst gerum við, þá klöppum við saman höndinum. Hvað skyldum við að gera núna? Eruð þið tilbúin að sjá töfrana? Er þetta blóm? Nei! Já! Hvað er þetta? Þetta Frozen! Þetta Frozen? Jó, til að... Snjó! Það það snjór? Jó! Vá, en fallegt! Herðu, og þrýr! Sjóða! Hvað gerist þá? Sjáuði eitthvað? Já, va. Bíbí. Va. Bíbí. Mamma. Já, hvað, eitthvað hér? Já, va. Er það va? Já, nei. Hvað er það? Va. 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 Með eitthvað. Einn, tveir, þrýr, fjórir, fimm, sex, sjö. Átta, níu, tíu. Sjá, lalalala, náfæðu, ég glemti því. Sjáu þið. Mamma. Hvað er að gerast? Mamman. Er mamman komin hana? Já. Nei. Er mamman ekki komin? Jú. En hvað komin líka fleira á tríð? Sjáu þið eitthvað nýtt? Og hvað haldið að gerist næst? Ef við höldum áfram að galdra, þá kannski